Pak Irson, so jadi kapten so babongkar-bongkar skolah? Jauh he bongkar skolah, Tino, bom cari suasana baru. Guru-guru pe mau itu, tamu itu langsung kasi, ja dong olo-olo. Pas tu bener tuh. Awasi. Ih, dong kamu.